Ku mazina yanje nitwa Nsavimana Tonibert, hama nkaba mvuka i Makamba, niho amavuko yanje ari, abavyeyi papa na mama niho bari. Hama nkaba naje inonye kubera nagize ikibazo c'umutima. Naje inonye nje kwivuza kuko hariya twari twaciye ku bitaro vyinshi bitandukanye turabura ingwara, hama uko vyatera biba grave niko natera mvyimba n'umubiri wose, ibikonjo, hariho ahantu hari ikonyerezo hose. Hama maze gushika inonye kubera papa yari umusirikare ico gihe, gusa ubu yarapasiyonye, ca tuja ku bitaro kuri Hôpital Militaire Kamenge, niho batoreye ikibazo catowe n'umuganga yitwa Nimburanira Marc, niwe muganga yatoye ko ngwaye umutima. Hama ico gihe hari 2010, kuko bari bambwiye yuko noba narakavukanye, nari umwana mutoyi gose. Hama kuko twagiye turabaho uko nyene buke buke, apfupfahaza buke buke, ndonka imiti isanzwe, sinari bwaronke abaganga ngo ngirirwe operation, mugabo urumva naraja muri crise hama nkabivamwo, hama nkasubirayo. Maze ca twumva yuko hariho abagiraneza bashobora kudufasha tukagenda muri operation, niho twaca tubonana na Bon Samaritain, ca turaza kwa Alex, turamubwira uko bimeze, aratwandikira atubwira ati azoduhuza nabo. 2019 niho twahura nabo, baca batubwira ati mwitegure muzoca muja ku rutonde rw'abandi muje kwa muganga. Rero mw'ico gihe turitegura, hari mu kwezi kw'icumi na kabiri, nari umunyeshuri ico gihe, narabanje no kurata umwaka. Hama bashoboye kutubwira ati itariki niyi, ca turagenda iyo tariki turayitegurira. Iyo tariki igeze ca turaza turagenda, turashika muri Sudani, niho baciye batubwira operation y'umutima. Aho bigeze rero ubonye bayitugiye 2020, 2019, 2020, ubonye niho ubunye twumva bimeze neza mu magara, twumva tumeze neza. Tuza turaza kugisha contrôle ko amezi 6 aheze, n'ubunye bari bampamagaye ati hageze ca kiringo co kuza kugira contrôle. Kandi nukuri nobishima ko meze jewe ubonye, ndakora siporo, ndakora ibintu vyose bibaho. Ico gihe je nari meze nabi gose, ahubwo ndashima gose kuko sinari nzi ko nzobaho, muga ubunye ndumva amagara ameze neza nukuri. Nukuri nobashimira gose kubamfashije bose, guhera kuri uwo muganga yatorewe iyo ngwara, nkashika kuri Alex ariwe yadufashije kugire muri Bon Samaritain kugira dushobore kubonana nabo Bataliyano. Nabo nyene barafashije gose, kuko ubunye ndaronka imiti biciye mu bagiraneza, bo nyene bakayiturungikira, hama natwe tugafata iyo miti, tukagirisha birya bipimo batubwiye ko buri kwezi ukoresha kino bipimo ca INR. Ndetse ubunye rero tumeze neza nukuri, nta kintu na kimwe ntakora. Ubunye ndafungura vyose, ndirukanga, ndagira amasiporo yose, ibikorwa vyose bibaho. Nukuri ndashima gose, Imana ibahezagire.